Polski rząd podjął decyzję o przyznaniu pomocy finansowej dla rolników w wysokości 10 miliardów złotych. W ramach tej pomocy przewidziane są zwiększone kwoty zwrotu akcyzy za litr oleju napędowego oraz specjalne dopłaty do hektara w przypadku uprawy zbóż. Premier Mateusz Morawiecki określił to jako największą w historii pomoc dla rolnictwa. Rząd zdecydował o podniesieniu kwoty zwrotu akcyzy za litr oleju napędowego z 1,20 zł do 1,46 zł, a także wystąpił do Komisji Europejskiej o zgodę na przeznaczenie kolejnych 54 groszy do litra oleju napędowego. W ramach tej inicjatywy każdy rolnik, który zakupił paliwo od 1 lutego do 31 lipca, otrzyma dodatkową pomoc w wysokości 54 groszy na litr oleju napędowego. Rolnicy, którzy sprzedali pszenicę lub kukurydzę od 1 grudnia 2022 roku do 14 kwietnia 2023 roku, otrzymają wyrównanie, które pozwoli utrzymać płynność finansową i zagwarantuje wyższą opłacalność całej produkcji rolnej. Wsparciem objęci zostaną też producenci pszenicy, którzy będą chcieli sprzedać po 15 kwietnia w czasie do 15 czerwca, oraz rolnicy, którzy zakupili nawozy od 16 maja 2022 roku do 31 marca tego roku. Pomoc finansowa będzie zróżnicowana w zależności od województwa. Producentom pszenicy przysługuje 1400 zł do tony pszenicy, pod warunkiem posiadania gospodarstwa do 300 ha i faktury na sprzedaż pszenicy od 15 kwietnia do 15 czerwca 2023 roku. Wnioski o dopłaty do nawozów będzie można składać do 14 lipca 2023 roku. Całkowita pomoc dla rolnictwa ma wynieść około 10 miliardów złotych. Minister rolnictwa, Robert Teles, poinformował, że cena skupu pszenicy wyniesie 2200 zł od hektara upraw, a pomoc finansowa będzie obejmowała także inne uprawy. W przypadku kukurydzy i rzepaku pomoc ta wyniesie od 1750 zł do 1400 zł na hektar, a dla jęczmienia i pszenżyta będzie to od 1000 stu 25 do 900 zł, dla żyta, owsa i mieszanki zbożowej od 875 do 700 zł. Ostatecznie, rząd polski wdrożył największą w historii pomoc finansową dla rolnictwa, co ma przyczynić się do wzmocnienia sektora rolnego i poprawy sytuacji finansowej rolników.